Almacenes Villar, en la auténtica esquina que domina, Galeana y Sonora presenta su fogata norteña con la intervención artística de los Alegres de Terán. Ya están aquí, ya lo digo todos gritarán. Este es vivir, arriba el norte los Alegres de Terán. Y si ustedes no conocen lo bonito que es el norte, van a darle la razón. Cantaremos los alegres como suena el bajo sexto al compás del acordeón. Almacenes Villar, en la auténtica esquina que domina, Galeana y Sonora presentó su fogata norteña con la intervención artística de los Alegres de Terán. Gracias por enviar sus cartitas, gracias por sus llamadas telefónicas y hasta mañana a la misma hora.